Merit Kassike Leibolt. Seisan siin kõrvuti oma isikliku abikaasaga, kes on siis tänane meie kõige suurem lootus. Milliste tunnetega tänasesse päeva lähed? No, eks ikka võitlus valmis ja ütleme, et eilse päevaga jäin rahule ja jäänud ka, et ma arvan, et tegin mõningad päris head mängud, aga mõned jäid ka kripeldama, et üritan täna kõik head vältida ja teha nii-öelda briljantsid pokkerit natuke. Eilne võtmekäsi, kuidas kommenteerid, närv oli must enne, kui kaardid avasite? Noh, ma ütlen, et see oli sellestes väga totakas situatsioon, et ma tundsin, et ma tõenäoliselt olen seal taga. Ja kui me pärast nagu siin kambaga analüüsisime, siis tõenäoliselt, noh, tõesti oligi praktiselt ainukene loogiline käsi, mis tal olla sai, oligi 5-4. Et see nagu... Et ma tundsin tegelikult halvasti, aga paraku, kui sa nagu lähed bluffi indutseerima, siis nii-öelda maha visata selle peale, kui sa oledki selle nii-öelda panuse välja meelitanud, seal on midagi fundamentaalselt valesti sellises mänguplaanis, et noh, koolis muidugi ikkagi ära ja õnneks siis nagu tuli ainult nelik, noh. Nii siis rasketel hetkedel toetud õnnele? No, aga muidugi. Nagu selle kohta ju öeldakse, et... Nii-öelda hea mängija põhiline omadus on välja imeda siis, kui vaja on. Kuidas kommenteerid teiste eestlaste mängu? Kahe poisiga mängisid ise ühes lauas suurem osa päevast. Eveli mängust kuulsid ka. Kuidas sa nende mänguga rahul oled? No, alustaks võibolla siis Toomasest, kes nagu siis ainsana eilsestest mängetest välja kukkus. Et Toomase mänguga ma olen nagu väga rahul, ma olen nagu üllatunud kuivõrd enesekindlate head mängu ta näitas. Et tema olekus nagu oli täiesti võimatu välja lugeda, et see on tale põhimõtteliselt kas kolmas või selline laivturniir, et hämmastavalt head mängu näitas. Ja noh, Andresel muidugi, ta oli meil eilne siis ebane sõdur, et talle tehti kaiget nii mitu korda, et tema mängukohta ka pole mitte midagi halba öelda. Et nagu esimene suur turniir ja ei väristanud ta kätsel mitte kuskil, et ta oli väga tubli. Ja no Evelika on tore, et ta nagu sai teise päeva. Aga noh, ma arvan, et see ongi võibolla see, et kui nagu liiga palju keerulisi asju nagu sulle pistatakse pähe nii viimasel hetkel, siis võivad mõningad nii-öelda algtõed meelest minna, et tal neid mõningaid vigusel tuli sisse, aga ma arvan, et ta on jah selle turniirile jumet annud juurde kindlasti ja et kõigil, kes nagu teda siia kutsusid nii-öelda siis Sunibet Maria Pokker, et ma arvan, et nad on rahul kindlasti tema saavutuse öö ka. Enda mänguplaani ka avaldad meile? Ei, no mis ta on? Ma olen, nagu ma ütlesin, briljantne pokker. No see on hea plaan. Soovin sulle edu. Kohe hakkab turniir pihta. Jälgige meie reportaaži.